Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An haut hunn ech aussergewéinlech Noriichte fir iech. Déi sinn esouguer e bësse speziell, onerwaart um ganz seriö ze sinn. Dat war och e bëssen eppes ganz Spontanes, fir dass der et verstitt. Ech si virun zwee Méint ugeschriwwe ginn. Fir Pokémon an jo wéi soll ech iech soen, dat war u sech wéi gesot ganz spontan vu Leit ugeschriwwe ginn an zwar war et fir hei fir Lëtzebuerg ze spillen. Jo der hutt richteg héieren, hei Lëtzebuerg a Pokémon, jo ech schwieren iech dat ass, ech sinn och vun alle Wolleke gefall, ech hat mer dat och esou gesinn guer net erwaart. An déi Leit hunn mech dann awer och ugeschriwwen a gefrot, Hei, häss du net eventuell Loscht, mir stellen eng Ekipp zesumme fir Pokémon ze spillen a mir representéieren ebe Lëtzebuerg wärend enger Weltmeeschterschaft. An natierlech, mäin éischten Dénge war, Jo, kloer. Si hunn op jiddefalls d'Ekipp zesummegestallt, dat heescht, si hunn och nach Leit gesicht. Deementspriechend hunn ech och da bei eis beim TL Leit gefrot, déi och eben drun interesséiert wären. An dorauser ass dann eng Ekipp entstanen, déi dëst Joer, wéi gesot, wéi der et kënnt erkennen, mat Pokémon Lëtzebuerg representéiert hunn op enger Weltmeeschterschaft. A mir haten, respektiv mir hunn nach e Logo, ee Moment, hei misst en elo optauchen. Voilà, dat ass eise séissen Togepi. Deen ass gewielt gi vun eis Spilleren, well en eben d'Faarwe vum Lëtzebuerger Fändel a sech huet. Wa mer kucken, dat blot an déi rout Musteren an déi wäiss Eechuel. Deementspriechend hu mer dann eben missten och dann eben de Logo hei maachen. Aner Länner hunn och jeeweils hiren eegene Logo an hei fir Lëtzebuerg, wéi gesot, faarflech huet et super mam Togepi gepasst an do hu mer e geholl an him dann duerno nach uewen e Bandana gesat mat eben eisem roude Léiw. Jo, wat kéint ech Iech elo villes hei zou zielen? Den Déngen ass eben, wéi eemol d'Ekipp da fest stung, hu mer dann ugefaangen ze spillen, ze trainéieren, eis mol kennen ze léieren. An wéi gesot, gréisstendeels hu mer u sech Englesch geschwat, well dat eben eng Basiskommunikatioun war, wou jiddwereen drop hat. Wou mer, jo, gewéinlecherweis wär et Lëtzebuerg, mee verschiddener, déi hu säit Jore kee Lëtzebuergesch méi prätizéiert. Wéi gesot, mir alles sou wëll, mir hu Lëtzebuergesch geschwat. Komm, mir kucke mol eng Kéier iwwer d'Leit. Am éischte Kader hate mer dann de Vincent, duerno gefollegt vum Nicolas, duerno de Fabio, duerno kommen ech drun. An do ënnendrënner hu mer de Cyprien, de Corentin an de Clément. Wéi mer gesinn, si hunn all 3 de selwechte Familljennumm. Wann ech net ieren, sot och de Corentin, datt si Gebridder sinn. An si sinn och u sech vun enger Ekipp, an zwar Drownlux, wann ech net ieren. Esou wéi dann och eise Ben, wou der och gesitt, dass ech an de Ben dann eben eise Logo hunn vun TL. Gemanaged ass dat Ganzt vum Corentin ginn. Wéi gesot, nach eng Kéier Merci un dass en dat Ganzt lancéiert huet, de WGC Lëtzebuerg fir Weltmeeschterschaft. An jo, wéi gesot, nodeems mir emol eng Kéier d'Ekipp haten, hu mer dann ënnert eis vill geschwat, gespillt, trainéiert. Och e grousse Merci u verschiddener vum Team, well wéi gesot, do ass wierklech vill Zäit investéiert gi mat trainéieren, ausserhalb Videoe maachen, kucken am Stream, wou d'Feelere lungen. Wéi gesot, et ass scho genee wéi eng richteg Sportaart. Et ass elo net, wéi déi meescht da mengen, hei et ass einfach just op der Konsol daddelen. Mee nee, et ass wierklech sech domadder befaassen, mat den Attacke liesen, Timingen. Wéi gesot, kompetitiv spillen war eng éischt Erfarung fir de Ben a fir mech. Ech hunn zwar wuel Pokémon gespillt, mee dat ass Arcade Gaming, dat ass erëm eppes ganz aneschtes par rapport zu dat doten. An jo, u sech huet et eis jo mega Spaass gemaach hei dranner deel ze huelen. Onerwaart, wéi gesot, mir hunn, jo, mir feelen nach ëmmer d'Wierder. Voilà, hei war dann d'Logo eben vun der Victory Road World Cup. Wéi gesot, dat war dann eben de Logo vun hinnen. An dass Der Iech elo kënnt e bëssen drënner virstellen, wéi dat Ganz ofgelaf ass, hu mer hei dann eben d'Qualifieren, respektiv d'Eventstruktur. An do gesi mer jo kloer Qualifier vum Juli 4 bis de 24. 48 Ekippen an dat sinn dann 12, also all Ekipp sinn dann vun 12 Leit bis 8 an mär hunn dann an déi Pardon, an den Déngen ass, dann hu mer, wann s de dat gepackt hues, dat war, dat ass wéi bei deenen anere Sportaarte Preliminärungsphasen, da kommen der jo e puer an d'Gruppestage weider an do si mer dann vum Juli 25 bis al 14 August mat 32 Teams an duerno, wéi och schonn erwähnt, wéi bei de Sportaarten e Playoff den 28 August bis op de 15 September, wou een dann ebe kann bis zu 5.000 Euro Präis gewannen. Wéi gesot, mega, also ech sinn nach ëmmer wortlos perplex vun deem Ganzen. War wierklech cool hei Lëtzebuerg ze representéieren, richteg groussen a gäilen Event. Voilà, do hu mer dann alleguerten déi Ekippen, déi dra geloust gi sinn. Hei hate mer dann um Bild, wéi mer da gesinn, 48, ass dat esou richteg? 6, 6, dat heescht 12, 24, 48, genau. An déi 48 Ekippe sinn dann a 4 Dëppen erageheit ginn. An duerno huet een dat, wéi Der et scho kennt vun aner Sportaarten, eeben d'Ekippen ausgeloust. An dat huet dann esou ausgesinn dee Moment. An do hate mer dann vun der Grupp A bis Grupp L, an Der kënnt jo gutt däitlech dran erkennen, wee géint wee muss do spillen. A mär als Lëtzebuerger sinn an der Grupp K dran, wou mer dann eeben géingent Finnland, Chile a Philippinnen, ee Moment, ech maachen Iech dat méi grouss, Voilà. A wéi Der gesitt, ass Lëtzebuerg niddereg klasséiert ginn op der véierter Plaz, Finnland op der zweeter Plaz, Chile op der éischter Plaz a Philippinnen op der drëtter. Wat dat konkret heescht, ass einfach, Chile huet zimlech vill Erfarung, dat heescht, déi si scho relativ staark, esou datt si dann och als staark agesat, ageschätzt ginn, selwecht wéi Finnland a Philippinnen. Mär Lëtzebuerger, ass dat éischt Joer wou mer dobäi maachen, ass normal, datt mär do bei 4 klasséiert ginn. Si mer sécher, nächst Joer kréie mer en anere Klassement. An dann, wa mer elo eis dat nächst Bild hei ukucken, gesi mer dann d'Matcher, déi an der éischter Woch ausgedroe musse ginn, wou mer dann hei och kloer an däitlech gesinn, dass mir hei géint Finnland musse spillen an Chile géint d'Philippinnen an eiser Grupp. Der gesitt och déi aner Gruppen. Wéi gesot, falls der nach wéilt gären déi dote Matcher am Replay kucken, ënnendrënner an de Kommentarer ass dann de Link vun deem Ganzen dozou gesat, och vu Youtube, wou der kënnt och d'Matcher kucke goen. Voilà, an dann dat nächst Bild, wa mer eis ukucken, do hu mer dann d'Kontrahenten, do gesi mer, wee géint wee muss spillen an dat Ganzt leeft dann an engem Best-of-3-Modus. Dat heescht, et muss een net forcément dräimol spillen, geet duer, wann een zweemol spillt an dobäi zweemol gewonnen huet, da muss een déi drëtt Partie net spillen. Mee wann een awer eent, also Gläichstand huet, eent géint eent, dann ass den Drëtten dann eben dozou geduet, fir eng Decisioun ze treffen. Wéi gesot, an do, wa mer da bei mär kucken, mäi Géigner heescht dann Tsaituki a beim Ben kucke mer, dat war de Latsu. Wéi gesot, ech géif mol soen, mär kucken einfach eis mol eng Kéier e bëssen déi bescht Momenter vun deene Matcher da mol eng Kéier un. Vläit war dat och eng Täuschung, fir dass ech elo Dynamaxing maachen a mech sécher fillen. Ok, domadder hat ech zwar net gerechnet. Yvetal. Na, gudden Trick, gudden Trick. Gutt probéiert mat Schlafpudder. Mee dat ass éischter besser fir Eenzelkämpf. Uh, uh, uh. Ok, top Groudon, top, top. Ok, elo gesi mer, dass e leschte Pokémon, deen en op den Terrain schéckt. Groudon. Ok, ok, ok. Wat, déi ass scho méi, dat ass säin Effekt, scho méi Initiativ. Jo, an hei ass et, flitt vier Ronnen laang Feuer. An hei. Ass mengt ech elo méi séier als ech, wann ech mech net ieren. Ass zwar wirkungslos, mee egal, ech gräife jo scho mat Innerdüse un. Komm, ah schued, schued, dat war elo wierklech schued. Ech wollt awer fäerdeg bréngen soss mat deenen zwee hei dat nach ze gewannen, obwuel ech wierklech Venusaur huelen. Oh, oh, ech muss alle béid huelen. Oh, staark vu sengem Groudon, deen ass wierklech gutt. Voilà, dann hu mer domadder déi éischt Woch eriwwer mat enger gewonnener éischter Woch géint Finnland. Mir hunn eis dat guer net erwaart. Wéi gesot, mir hunn Gläichstand, Verléieren erwaart, mee awer mat engem gewonnener Woch. Zu 5 zu 3, wéi gesot, mir waren alleguerte baff. Der kënnt hei nach eng Kéier kucken, ween wat fir eng Punkte gemaach huet, respektiv ween wat fir eng Pokémonsekipp benotzt huet. Voilà, no der éischter Woch kënnt dann direkt d'Woch 2 Qualifiers. Wa mer dann hei kucken, mär spillen dann wéi gewinnt op der Grupp K, Lëtzebuerg da géint Chile a Finnland spillt dann dës Kéier géint d'Philippinnen. Wéi scho virdrunner gesot, déi aner Matcher, falls der wëllt gäre kucken, ënnen an de Kommentarer respektiv an den Infoen fannt der alleguerten Links fir Youtube oder fir World Cup, dass der nach alles kënnt mat noverfolgen. An dann hätte mer hei dann eben, wéi gesot, nach eng Kéier de Kader. wou mer dann dës Kéier, wou eise Ben géigent de Michael spillt an ech dann eben géigent Synchro. Kucke mer eis dat Ganzt mol eng Kéier da mol un. Voilà, an domadder hätte mer dann déi zweet Woch och fäerdeg gehat. Leider, awer wierklech leider verluer. Mär hätte kéinten eventuell hei nach e Gläichstand gehat hunn, mee mär kruten et net hin. Wéi gesot, scho virdrun erwähnt, Chile ass jo op Plaz eent geseedelt ginn. Si si schonn eng Ekipp, déi relativ staark sinn an eng laangjäreg Erfarung an deem Format vum Pokémon-Spillen hunn. Deementspriechend gesitt der och erëm bei eis d'Punkten, déi mer hunn, respektiv och eis Ekippen alleguerten. An jo, d'zweet Woch eriwwer, sprange mer dann elo dann op déi drëtt Woch. Mär hunn eis nämlech net entmutege gelooss, well mär soten eis, ok, mär hunn elo da mol ee Match Verluer, ok, mee et ass jo nach en anere Match do. An vue que dass déi aner och dann divers Matcher gespillt hunn, konnte mär eis dodrobber baséieren an eis soen, ok, mär spillen dann elo géint d'Philippinnen. An elo géint d'Philippinnen hu mer zwou Méiglechkeeten, entweder, jee nodeem wéi gespillt gëtt, wéi déi aner spillen, e Gläichstand oder Mär musse gewannen, wéi gesot, an dat huet eis, mengen ech, e bëssen Drock opgebaut, well, wéi gesot, mär hunn eis net erhofft, datt mer iwwerhaapt géife géint Finnland gewannen. A vue que datt mer esou erausgestach hunn, wollte mer natierlech dat Ganzt bäibehalen. Hei gesi mer dann erëm de ganze Kader. Eise Ben spillt da géigent de Choco Pau an ech spillen da géigent den Airson. Wéi gesot, kucke mer eis dat Ganzt da mol eng Kéier erëm un. Voilà, an domadder hätte mer dann déi drëtt Woch fäerdeg. Wéi gesot, hei huet een da kloer an däitlech erëm gesinn, wat d'Erfarung fir eng grouss Roll hei spillt. Hei hu mer esouguer extrem vill verluer. Wa mer kucken, si waren och extrem haartnäckeg a richteg, richteg kompetitiv gutt, esou datt se, kann ee soen, se si falsch geseed ginn op der drëtter Plaz. Si hätten éischter sollten op der zweeter oder esouguer op der éischter sinn, well, wéi gesot, si waren eng haartnäckeg Noss, esou datt mer just ee Match konnte ganz gewannen an déi aner siwe verluer hunn. Wéi gesot, hei hutt Der dann nach eng Kéier d'Oplëschtung vun de Leit mat hiren Teams an d'Punkten, déi se gemaach hunn. An dat ergëtt eis dann en Total gesamt vun Punkten, wéi mer et hei hunn, da bei eis an der Grupp. Wéi Der gesitt, Chile Plaz Nummer eent mat zweemol gewonn, eemol Gläichstand. Philippinnen eemol gewonn, zweemol Gläichstand. A mir als Lëtzebuerg hu mer dann eemol gewonn a leider zweemol verluer. A Finnland eemol Gläichstand an zweemol verluer. Deementspriechend hu mer dann iwwerall déi Punkten. A vue que dass just zwou Ekippen, déi zwee bescht, jo virukommen, ass dat hei an eiser Grupp Chile a Philippinnen. Wéi gesot, de Lëtzebuerger war d'Méiglechkeet do, mee eis feelt et leider un Erfarung, déi mer awer wäerte sammelen. Eis feelt et, jo, mee déi wäerte mer awer elo sammelen, well déi meescht, déi froe sech dann elo, Wéi ass dann d'Zukunft heivunner? Ma d'Zukunft heivunner ass ganz einfach, Mer hunn elo mol eng Kéier gesinn, wat dat Ganzt hannendrunner ass. Dat war eng Schnupperstunde oder eng gewëssen Lehre. Mer hunn e klenge Fazit driwwer gezunn, wou mer eis dann ebe soen, Jo, mer wéilte gären dat dote weidermaachen. Natierlech hu mer elo d'Generatioun 9, déi den 18 November erauskënnt, an ab do wäerte mer eis nach méi krass engagéieren, fir komptitiv Lëtzebuerg weider no vir ze bréngen. Dat dote war esou gesinn just den éischte Schratt an d'Zukunft. Wéi gesot, nach eng Kéier grousse Merci un de Corentin an de ganze WGC-Teammemberen. Nach eng Kéier u ville Leit Merci. Wéi gesot, mir hunn et gepackt, mir hu Lëtzebuerg eng Kéier no vir bruet a séif gespaant, wat alles an der Zukunft wäert kommen, well de Ben an ech, mir hu richteg do, wéi kéint ee soen, Blutt gelaakt a mir wëlle gäre méi. A wéi gesot, séif gespaant op dat, wat nach alles kënnt. Voilà, dat war et da vu menger Säit. Ech hoffen et huet Äech gefall an dann héiere mer eis nach eng Kéier, wann et erëm iergendeppes mat Pokémon ze dinn ass. Bis dohinner en agreabelen Dag a bis déi nächst Kéier. Ade!